Республикӑра улшӑнусем пурнӑҫа кӗрсех пыраҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ пресс-конференцире тӗплӗн калаҫрӗҫ. Вӑл икӗ сехете яхӑн пычӗ. Михаил Игнатьев вӑтӑра яхӑн ыйтӑва хуравларӗ. Тӗлпулӑва массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчи 15 журналист хутшӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ калем ӑстисемпе час-часах тӗл пулни ахальтен мар. Иртнӗ икӗ уйӑхра кӑна журналистсемпе икӗ хут курнӑҫнӑ. Телевиденипе радиора, социаллӑ тытӑмсенче темиҫе эфир ирттернӗ. Хӗрӳ лини йӗркеленӗ. Михаил Игнатьев ҫакӑ ӑна халӑхпа ҫыхӑну тытма, ӑҫта мӗнле йывӑрлӑхсем пуррине пӗлме, ҫынсемшӗн усӑллӑ йышӑну тума кирлине пӗлтерчӗ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкара пӗрлештереҫҫӗ-и? Ҫакӑнпа «Грани» хаҫат редакторӗ Наталья Колыванова кӑсӑкланчӗ. Икӗ хула ӳссе пыраҫҫӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар ҫав-ҫавах пӗрлешесси пирки каларӗ Михаил Игнатьев. Анчах ҫакна документ тӑрӑх тӑвас пулсан референдум ирттермелле. Ҫынсен шухӑшне пӗлмелле, терӗ. Икӗ хулана вара троллейбуссем халех ҫыхӑнтарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ хӑй те обществӑлла транспортпа ҫула тухма палӑртнине каларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл троллейбуссен шучӗ ӳсме пултарассине пӗлтерчӗ. Раҫҫей промышленноҫпа суту-илӳ министрӗ Денис Мантуров транспорт туянма Чӑваш Ене 600 миллион тенкӗ уйӑрма шантарнӑ. Укҫапа тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарти троллейбус паркӗсене ҫӗнетӗҫ. Тӗлпулура чылай ыйтӑва хускатрӗҫ. Пӗр журналист пысӑк гипермаркетсем типӗ ҫӑкӑр батуна кӑларса пӑрахнине пӗлтерчӗ. Вӑл ӑна сахал тупӑшлӑ е йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене валеҫсе пама сӗнчӗ. Ҫӑкӑртан асли ҫук тенӗ ваттисем. Анчах та чӑннипе юрӑхсӑра тухнӑ апат-ҫимӗҫе ҫынсене ҫитерме хӑрушӑ, сывлӑха сиен кӳме пулать. Магазинта типсе хытса кайма пуҫланӑ ҫӑкӑра ытти ҫынсене ҫитерме вӑл питӗ йывӑр япала вӗт вӑл. Ҫынсем калама пултараҫ, чӑвашла каласассӑн, пирӗнтен ма кулатӑр тесе. Вӑл ҫемҫе ҫӑкӑр, ҫемҫе ҫӑкӑр. Не, ҫемҫе ҫӑкӑра магазинсем вӗсем ниҫта та ямаҫ, вӗсем сутлах хӑтланаҫ. Вӗсен вӗт паянхи куна технологично темле майсем те пур. И холодильниксем те, и печкӑсем те, и ҫӗнӗрен ӑшса та вӗсем сутаҫ. Ҫитес ҫул Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Ҫапӑҫу хирӗнче пулнӑ ветерансене, вӗсен тӑлӑх арӑмӗсене хваттерсемпе тивӗҫтермелли программа Чӑваш Енре аван пурнӑҫланнӑ. Малашне те вӗсене патшалӑх енчен пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Хваттерсемпе калас пулсассӑн, олтӑ пин хваттер вӑрҫӑ ветеранӗсен ниме пултарчӗ. Нихӑҫан та ун пирки вӗсем хӑйсем те шутламан, хваттер патшалӑх енчен параҫҫӗ тесе. Парса пӗтернӗ теме пулать. Темиҫе ҫын та суд решенисемпе илсессӗн, вӗсене валли укҫа уйӑраҫ, вӗсем хваттерлӗ пулаҫ. Ҫавӑнпа та вӑл ултӑ миллиард патне. Вӑл питӗ пысӑк укҫа. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ хваттер ремонт тӑвасси нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансен ветерансене, вӗсене муниципалитет органсем майлаштараҫҫӗ, тӑваҫҫӗ ӗҫсене. Шупашкарта пурӑнакансене хумхантаракан тепӗр ыйту чӑх-чӗп каяшне тирпейлекен завод тӑвасси. Республика Пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, халӗ проектпа смета докуменчӗсене хатӗрлеҫҫӗ. Завод ҫитес икӗ ҫултан кӑна хута кайӗ. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьевӑн ҫемйипе кӑсӑкланакансем те пулчӗҫ. Журналистсене вӑл ывӑлӗ Шупашкарта ӗҫлени пирки пӗлтерчӗ. Политик пулма тӗллевсем ҫук ун. Хӗрӗ кӗҫех экономикӑн аслӑ шкулӗнчен вӗренсе тухать. Михаил Игнатьевран кашнинчех 2020 ҫулта авӑн уйӑхӗнче пулакан суйлава хутшӑнасси пирки ыйтаҫҫӗ. Енчен те халӑх шанать пулсан, хӑйӗн кандидатурине тӑратма хирӗҫ маррине каларӗ вӑл. Калаҫура ҫавӑн пекех Шупашкарти Юлиус Фучикпа Богдан Хмельницкий урамӗсем хӗресленнӗ тӗлте ирпе те, каҫпа та машинсем пӑкӑланса тӑнине сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра массӑллӑ спорта аталантарассине, чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫ планне пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Надежда Андреева, Владимир Синдеев.